Horas matuhita saluhna. Sude parhala doni huriata pasahaton selamat makalason parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus. Adorang sotapuka parmingguota denggam mahita martangiang di bagas rohat tabi. Amin. Huria na ni halongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuai marlas niro hadohita. Maka lason parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditugu-tugu ari parningotan odohita tu pakirimon. Pabua dang portibion ujung ni pardalanan ni akana porsea di ibana. Alai surgo hasonangan ido. Alani i takasdo hati dakonota. Ale Yesus Kristus di homa tama puji-pujian. Hasangapon prodisa leleng ni lelengna. Hananai ni Tuhan Yesus pahoton rohatta doi. Asa totong margogo di bagasa pakirimon. Pabua naso ditadiko Yesus akar wasna mangadopi hamaolon jala. Diaraho kita asagabe sitidangi ni Kristus tu sadok portibion. Alani i di bagasan uduk do serep niroha. Tapahibul marohata marparsaora tu Tuhan Yesus ulu balang nagogoi. Marede mahita siap buku ede nomor sia pulusia ayat sada dot ayat tolu. Hite goar ni debata ama
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani. Bahenok kudosogot mo nangirap dohot au. Hudul di abang saki. Songonau mo nang ijalat hudul. Rap dohot damang di habang saknai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan. Sai pargogoi mahami. Maka porsyai anakmu nasasadai. Si pangoluhami. Namanai tu surgo. Asa huparohaho kami. Roha banua gijang. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sa buku ede nomor 68 ayat 1 dohot ayat 2. Naumanay doon, lagu surgodo. Ale Jesus Raja nami, odoi utono nami, obargogi. Lagu surgoi. Surumatoni sikat ibohi tubagasan rohanami manogihon oninami lagu surgoi tuamukani. Tangihok kamu mapatik ni debata di pesta parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Kolose bidutolu ayat 1 dohot ayat 2. Asa molo nang rap hamu di papehehe dohot Kristus. Jalahi hamuma akan adigijang. Ai disido Kristus hudul disiamun ni debata akan adigijangi maparohao kamu unang ma akan aditanoon atong rak mangidogogo mahita sian tuhatta. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mamulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita siya buku ede nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Marunong ni Roha, to'o di
Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sandok bangsonami, se sama dosa nami saluhutna. Nunga manaik ko tuban wagijang, mangodihok kami, asa tuhom pamusaton di pakirimon nami, di halomohon rohamdo, asa gabe sitidangi hami tu sadok kurtibion, marhite panggulmiton ningolu nami, hape sipata do hata do pabainan nami dang kobar tu hatam, balik sa diri nami, dohot haboyon nami, upa tujolo hami, hagogo ommu, dan upa tibul hami. Asim roham di hami ale Tuhan, urupi mahami, asahu hati dakot kami, ho marhite ta dohot pambahenan nami. Say sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata, songonodo hata ni Tuhan Jehova, una komabiar, ay audo siluluhoko, nunga pola hujogo armu, au na punaho. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amen. Hudol mahamu. Marede mahida sebuku ede nomor 666 ayat 4. Hatani debata gabe turpu di pesta parningotan ari ananaik ni Tuhan Yesus sadarion ima sian pesalmen bidu ono pulualu mamuka sian ayat walu 1 ayat 10 sia
tajahama mar sore-sore. Ale debata uju diulua ko bangsom, uju mangalakaho di bagasan halongonani sela. Humutal do tanoon, manetehi uhut akka langit maradopod debata. Nang dolok Sinai adui maradopod debata ni Israel. Udan lomoniroha do pangu sehon ho ale debata jala di pargugoi hodo parjabaramu na heali. Jadi maringam madisi akan api nangulum di parmudu hodo naranguli. Ale debata marhite-hite dengan nibasa. Martiting ma Tuhani. Jadi torop situ tuma akka boru-boru sibuan barita nauli. Hapoga ma akka raja ni akka parduaan parangam maporus. Jadi boru si ingani jabu marbagihon tabat-taban. Molo mangulon hamu diholak kolang ni akka paduan. Marsinodang dohamu songon habong di darapati na nilapis dohot perak jala marsere nagor singdo hole nasida. Uju di paserak pargogo nasohatu dosan akka raja disi mamotar madi akka dolok salmon. Dolo ni debatado di dolok basan go akka pusudo halak basani. Puasa say mangiburu hamu ale akka dolok natibo dopat dolok Sion na pinilit ni debata bahen inganana say ingani ni jauh badui saleleng-lelengna. Baribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhan hira Sinai di bagasan abadiaon. Nunga manai ko tugijang di tabakodo nahona taban. Nunga maruli sileho-leho ko di tonga-tonga ni manusia nang akan marbalik asa maringan disi debata Jehovah. Ido sahakna martua do akkana tumangihon hatane debata jala na upeosa. Amen. Maredde mahita sa buku ede nomor 636 ayat 1-5. Hatidakko mahapor siautai songon nani hatidakko ni dongata sahapor siaon disadok urtibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan natu mapalangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabi-gabi siya todi porbadia andora suhabuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman silatus
nama terpajal do ibana di hau pinosila, na tua tuan watorudung ditan, na mula mangulu diari patunuhon, na manai tu surgu, lahundul kusiam ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disimai mana pamulak sotuan on, mangumi halan amangulu namate, au porsia ditodi porbadia, jalan adong sada huria nabadia, huria topanya ka Kristen akan nabadia, do biasa ni dosa, do diatai naman do, mulak mangun sugut daging halak nang mate, do diang luan na sudah. Amen. Udul mamu. Tabegima kor sian seksi ama.
Boa-boa manak sunggul-sunggul tuhita saluhuna. Na parjolo, sedarioni ma pesta parningotan hananai ni Tuhan Yesus. Alane i di patupa huriatta do parpunguan songon are minggu nasomau. Paduahon, anon duksidum jamita papungu peliat tujolo do hita. Ima tuha perluan ni hut ni huriatta papitu puluh sadahon dohot pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru mardomu tusi tagas sojamita pasahat pelia dohita ima sada A sada B dohot dua patoluhon di paingotot tu sudah hita ruas mulai sian ruas sekolah minggu sahat tu ruas lansia asa riama hita madohoti tu acara na pinatupa ni gereja ta melalui panitia pesta gotilon ima senja di gerejaku di hari Sabtu tanggal 20 Maret tahun 2022 pukul 10 WIB. Sonima buah-buah dihita mau lihat ma Tuhan memberkati. Sonari tabegema korsian seksi perempuan.
Mari demaida buku Ede nomor 510 sada ayat sada dohot ujuna jala tapasaha ma peleata.
martangiang mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhud naroha, ima mangaramuti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata berita nauli di bagasan parmingguon di pesta pardingotan hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang tersurat di ulau ni apostel bidusada mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada songonoma didok disi laos disukun akan apungui maibana akanin nama pajong-jongom mumasa darion ali Tuhan harajaoni di Israel alainin nama madok nasida dangro dihamui uboto taonna manangobasna na binuhul niamai guru dihuasona sabing alai jalom muna doha gugon ni tod di perbadia na songgop tuhamu gabi sitidangikku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanon jadi dung didok songoni tahicat maibana di panok noti nasida dungi di hulipi obuni maibana siat julu ni mata nasida di natinuluton nasida do peibana nalawi tu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus damar linang-linang akan amadok hamu halak Galilea ahamasai jongjok kamu mamerengi do pagijang anggo Jesusi natarhicat siya labung muna tuban wagijangi narodo ibana sugut songon nanida muna ibana lao do pagijangi olak nido sahatna huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus haheheon hamamate hatutubu ni Tuhan Yesus habamate haheheonna hananaik na tuban wagijang dohot harorona musetu pertibion sada rangkaian berita na sotar sirang gue alani molo tukpe tapestahon no aing hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang na paingotok kita doi paboa Yesus naung naik tuban wagijangi adong go haeheon niak kana mate jala adong do hana naik niak kana posea jala sekaligus do paradehon inganan Tuhan Yesus di surga hasonangani tuak kana posea di ibana alanido molo taparohahot turpuk jamitatta sadarion ima taringot menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi gabe sitidangi ni Kristus tu sadok pertibion ahado sitidangi ahado saksi kita tahu dalam kehidupan ini ada bermacam-macam saksi adong gue saksi di ruang pengadilan adong do saksi ahli adong do saksi kunci adong do saksi pernikahan adong do saksi perjanjian jual beli do akan asing jala tugas ni saksi ima hanya boleh mengatakan apa yang dia lihat apa yang dia dengar apa yang dia tahu tentang satu peristiwa dang boy makata ninna tu si ninna tu ninna beri baliga ni baligahon berita ni beritahon tetapi mereka hanya mengatakan apa yang dia lihat apa yang dia dengar apa yang dia tahu tentang satu peristiwa dan itulah tugas seorang saksi dan pengadilan
tidak sembarangan memanggil seseorang bila itu bukan yang menjadi saksi mata atau saksi ahli dan lain sebagainya. Songoni donang turpukta di bagasan parminggota sadario. Na perjolo na ing berngota marhite-hite turpukta ni ma debatado nagabi pajongjong harajaon na di portibion. Ala di berita hana naik di Tuhan Yesuson na perjolo pito suku-sukun ni akanatoropido na pungwido tu ibana pajongjong mo masaonari ale Tuhan harajaoni di Israel. Pajongjongon mo masaonari saat ini. Jadi nakpe Tuhan Yesus naung matei dohot hehe sian hamateani, tetapi pola pikir cara pandang mereka tentang kesiapaan Yesus, tentang misi Yesus tetap juga masih gelap. Dak takas dope pada daun nasida isedo Tuhan Yesusi. Jala odo na jojot gabi penghambat ni misi pelayanan ni Tuhan Yesus do misi pelayanan di tonga-tonga ni Huria. May tantangan na parjolo di misi, parjolo ima terpikat oleh keinginan duniawi. Karena mereka tidak terlepas sian situasi politik yang menguasai hati dan kehidupan mereka saat itu. Allah di gonggoman harajaon Romawi do nasida. Allah di itu sido lau pikiran nasida. Pembebasan. Kerajaan Allah, kerajaan Allah. Yang mereka pikirkan sebagaimana dulu Allah yang memerintah. Teokrasi. HP dangibe harajaon ni debata. Harajaon rodi saliling nililingna dan bukan angkat senjata nagabe saingan di portibion. Alanido molo taparahon di bagas turpuk tahun itor di doktu nasida pajongjongom ma saonari le Tuhan. Pajongjongom mo harajaoni saonari. Jadi dong Tuhan Yesus hehe siya kamatiani na dipikir nasida ima bahwa Yesus akan melanjutkan misinya yang dulu gagal karena dia mati di kayu salib. HP dangi dak kegagalan ni Tuhan Yesus salib. Paulus madok hauton ni debatado taringot tu silangi di rohan yakan alamago. Bukan karena Allah gagal, bukan karena Allah tidak dapat membebaskan diri, menyelamatkan diri, tetapi itulah rencana Allah yang telah dinyatakan kepadanya bahwa dia harus mati karena manusia tidak dapat melakukan segala tuntutan Taurat itu. Allah nasuboy do zolmai mangulahon patiki. Jale ko gabi sude zolmai terpidana mati Allah ni patiki. Allah ni do Allah naktabay zolmai malua siya dosa. Allah ni patiki siya kabatean Allah ni patiki. Ikon de batasan diri mate lahumokopita magatihok kita. Alay pangatusion na sida say holan berkutat soal politik, soal pembebasan yang duniawi. Napaduahon nagabi pangabati di harajaon ni tuhatay ima keinginan yang spektakuler. Dia may dung didok songoni tahit may bana di panok noti nasida dungi di holi pio buni may bana siya jolo ni mata nasida. Di na tinuluton nasida do pe ibana nalawi tugidjang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus na marlinang-linang.
mereka masih kagum. Mereka melihat keajaiban yang luar biasa. Yesus naik ke sorga. Kalau dulu Henok gak ada yang melihat. Kalau Elia hanya terbatas murid-muridnya. Tetapi Yesus mereka lihat naik ke sorga. Bul maramulo hita song ni saya longang-longang may ulo marasat tabi taon. Saya talak-talak maratok si pamangat tamang ida budi. Ate, saya pamer nga naik kabibana. Jadi mereka hanya berkutat soal hal-hal yang duniawi, soal-soal hal yang spektakuler, bukan hanya soal dia menyembuhkan orang sakit, bukan hanya dia soal bisa membangkitkan orang mati, tetapi Yesus naik ke sorga. Lapatan na kamangkay nang molo holan na mamering akatanda halongangan nido hita. Longang-longang o kita di ngulutaon tanpa aksi ala ni tanda halongangan ni dang marlapatan ni ido ban na ro surusuruan madog di do sida o hamu hala Galilea aha masay jongjok kamu mamer do pagijangi anggo Jesus natahichat sila labung muna tu banu agijangi narodo ibana sugut songon na nida muna lao do pak banu agijangi. Jadi songoni ibana nakot tu banu agijak songoni mang musibana turu. Persoalan na dangbe poso-poso na seorang di Portibion. Alay mabuan huaso hagugun nama manirang akan nasporsea dohot nasoporsea. Bahkan molo di buku detai rodo ibana sogot diariumi ikondisi tarsonggot perdosa na toisi. Jadi dia dang belongang alay tarsonggot ala haro ni Tuhan Yesus soal surgo api naroko. Tu dia doh, tu surga doh, tu api naroko doh. Alani udak selong kita, mamering ahana pinatupan ni Tuhan Yesus alai nuaing disuruh kita untuk pergi menjadi saksi sebagaimana dalam Matius 28 itu. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Aku akan menyertai kamu sampai akhir zaman. Jala ido tugas parsuon waeng gabe sitidangi ni Tuhan Yesus. Jala sitidangi di disi iba di Jerusalem, di Judea, di Samaria, sahat ro di ujung ni Portibion. Nakpe pangatusion na sida hati hai ujung ni Portibion. Ima kerajaan Romawi. Hola berkutat di sino na sida. Jerusalem hutan nasida, ngolu nasida, hutan di debata, lapatan na keluarga. Pemberitaan Injil dimulai dari keluarga, dari rumah tangga. Amatai tu inatai tu amatai, natoras tu yanakon. Baru pemangerbang mangmuse. Tu eda, tu lai, tu simatua, tu amang bur, tu tulang, tu opung. Tetangga. Dungi mangerbang bamuse siani. Judea saru pada budaya nasida. Saru pada haporsion nasida. Alai duk tu Samaria nga asing haporsion nasida. Ima harajao si 10 margai yang sudah terjadi perkawinan campuran. Dak polib benasida hala Israel. Alani lama tu Samaria, lingkungan yang berbeda budaya, berbeda ajaran. Artinya kita masuk sekarang di lingkungan yang kita katakanlah dengan yang berbeda budaya,
berbeda dengan agama di tengah-tengah masyarakat yang pluralis. Bagaimana kita menjadi saksi di sana? Bohado hita gabi sitindahan ini Tuhan Yesus dikatotai na asing hapor siauta, na asing budayata, na asing latar belakang ta, alay gabi sitindahan hita disi. Molo parpasar hita, bohado gabi sitindahan hita, dingolo na dok kumaliak tayo si. Molo guru hita, bohado hita gabi sitindahan tu akamurita, doh dongat taguru na dong disi. Nakpe sekitar kita, tetapi sudah berbeda latar belakang suku, agama. Baru pe satu pertibion. Lapatan na, dang be, Holland, Romawi. Alay dunia. Dang arong benuay ngate batas-batas di pertibion. Dang be. Ay nga buhay, hita kuliah umum na makatay siya na Amerika. HP hita i Jakarta hudul-hudul. Ngahayatong iba marjamita tuha KBP na arong di Amerika. Isi dohalay marminggu sian sangat tadoaw marjamita tu da sida. Nakpikot to nga bornginaw alay ko nariyak kalahi disi. Tangarong binuaing so kitaon. Ison hamuhudul alay siyan inganan nasing marjamita. Nangata alami tiki selama na jumjumi. Takarong bebatas si Portibio. Alanido, bado hita gabi si tindangi. Melalui media sosial tay. Di zaman digital nero naon, bado hita. Kalau ni komarado hita, bonak say sudit tota. Talu-salusi na di media sosiali. So tuksiga hita to ngate. So tung berbeda hita di media sosial. Adong go tiki 3 tahun na salpu. Tiki di Pekalongan iba. Berbedai halahi. Sa pungwani i media sosial. Gabi sahat tu na ciroha. Jadi, udah tu na si deboto hamu dalam panggon. Sugar dia luhut tu polisi bah tari dia sudah so takko ba mo sudah ni ko de. Erang ibo to ala hidup etiki so ni air pudo pe so na makatai biasa. Hape ngatar sura isi sudi kan perbedaan ni. Media sosial itu bisa menjadi positif, berdampak positif, tapi bisa berdampak negatif. Tinggal siapa yang memakai. Bodoh hita berita na uli di si. Alay udang asal aong ro ito takir mo sa tulungan. So tatu si. Aka jamita pegudang si. Alay hola sahat tuhamu jamita turikir pa mo sa tulungan mo. Hape si bo tuhamu jamita ni sa jalahay si jamita na isi na marjamita kan. Ay nagudangan mo ay kadak tabote. Alay ala hosyan dong ata. Ay ito bete ito pinasahat matulungan din na mo sa. Tangjuloy jahay man mang nahay si na isi. Kita juga harus kritis dengan situasi itu. Gabi sitindangi. Artinya bagaimana kita menjadi saksi dalam kehidupan kita. Melalui perkataan kita. Melalui sikap perilaku kita. Melalui ngolutta siganupari. Gabi jamita hita. Tangboy benuaeng. Holland hata bete. Saya jujur tadokan, ang goda tuat-tuat na julo hola di bolak kita, isengker kita, may mate mana, nga mga tusi ita isi. Goda naik coba jo, hola di bolak kamu anak komunay, isengker kamu, matanya kok melotot sama sayang itu rin na. Matanya kok melotot. Lalu lusi anak kote hita wabi, bago hita na julo, ito nga ang mga lusi na to rasta songoni, nga to mga tusi ita isi. Tangboy binuay. Alani torburado manada sa butul la songo dia ngulu ni atoras barita nakonna. Hau sugari merbeda kada danak. Mulu merbeda danak tu danak. Dungi ala merasa hacita ni mana tang si mana dungi itu rido imana makana sohatai kan. Mulu imana ka guarni na di kebu binatangi doa kana sohatai. Totu
Berarti asal berbeda bapak na do omak na. Kaido ni hatahok kalay. Datuk siya dia boton niya na kotay no ni. Ang gusto siya bapak na do siya no omak na te. Berunggut torido baby do anjing besi dia boton nino ni. So ni do karo ho na raset to puas pakilalan na so ni do omakku do bapakku to omakku na te. Maka hati-hati, bolu berbeda pihamu. Toy mak jolo masuk kamar kamu kuci kamu kabar munai, unang isi anakku munai. Masih tu jangan petau lo mau munai misi te. Ay mulai biar anakku munai no ni. Bah ay songon do hapi bapakku do omakku, bah ay songon di do hapi onina. Ba marohana tu bapak na, barohana tu omak na te. Apalagi akapak kata yota, itu yang mereka tiru, itu yang mereka ingat. Kesaksian itu, kesaksianmu yang positif atau kesaksianmu yang negatif, hidupmu yang positif atau hidupmu yang negatif. Waduh hita berpanidangi tada kotai baik-baik kau ya nak ya, baik-baik kau de iya inna hita. HP beringi mana amat itu inat tesu ya baik-baik kuda berbeda itu lagi. Bagaimana itu? Kuda masih pastapan do lagi. Bawa aduh, ay dok ko bapak ko to bak ko baik-baik, HP una masih pastapan do lahon ina. Idok ko do makko to bapak kon, honda so hasi idok ko do makko to bapak kon ina. Nggak bisa lagi. Hidupmu itulah menjadi kesaksianmu. Perilakumu itulah menjadi kesaksianmu. Pakatayo mima. Gabe sitidangim. Asa bolotadok si dohonota. Naik tarida nang di bagasang golutta. Jalaido nang jamitan na dari minggu martangiang. Molo tapangido tutuhani berarti adong haradeot talau mangula. Ahada tatangnya koni. Kalau kita minta kepada Tuhan, Tuhan berikan kepada aku kesehatan, berarti harus ada keinginan dari saya untuk melakukan bagaimana supaya saya hidup sehat. Saya upang hidup Tuhan ni leo kahi pasun dia Tuhan ningon. Hape sehun nampak tahun budo biba. Wah terjadi ni sehat iba. Tuhan leo kahi pasun dia ningon. Hape saya ni lepas dopi si panganon dang maraturan. Beh, Tuhan ni pebadok ayahan maksudmu puang. Basi do koko leono ku hai pasot tu ape ho sur peduli ya hai pasom mi ho sadir pidak peduli hai pasom bela mau ma je hala patani tangi do itu hatai saru pada lagu mabuk lagi dia kan ai bo aro beno makka holong yau sidak kedirim subuh ha holong yau ina kan mabuk lagi ina kan mabuk lagi ina itu mana beno makaholong yau. Sida kedirip sendiri subuh ha holongi ho. Ho nababu ko behoin na kan. Paano terjadi ini? Artinya baru hita tutu. Mulu gabi siti dani. Napadua ho nang beringot tamarite tupuk tao ni ma. Huaso nito de perbadia do. Napatau ho kita gabi siti dani. Somma beringota dang margugu habi tanggo siya dirita. Alay huaso nito di perbadia. Jala di do dia walui alay jalo muna do hagogon nito di perbadia na songgop tuhamu. Gabi si tidangi kumamu. Jalo muna do. Kamu akan menerima kuasa. Kuasa itu dinamit tuteu. Kuasa daripada Allah melebihi daripada kuasa dinamit itu. Mori sangata sangat berlaku do argado dinamit. Ay sunabuhi hurakon na batu baray anggoso ilidakon perjulu batu baray ito ni tanoy. Jadi harus ada peledakan. Babayron ni alati makurahi buti ay batu di. Lapatan na sekeras apapun dia, sehebat apapun dia, ketika dinamit itu meledakkan bisa hancur. Songoni marohani jolmai. Sekeras apapun hati manusia. Sajugul li jugulla, sajogal li jogalla, sajigil li jigilla, harohaon li jolmai. Anggurunggo huaso dito di perbadia. Dangarong dabui, mangalui. Isar-saro sudi.
Sudah disarsang. Alanido, tak jalo bahasa itu di perbadia. Supaya itu yang meledakkan, menghancurkan semua kekerasan hati. Aka haji gilut, haji gulut, haji galutai. Saru pada nak hira jono gua hati kan, jigil, jugul, jogal hati. Holan sada do na positif, hata jigil do jugulon. Tuhan Yesus mandok jugul hok kamu matangi yang holat tu tangi yang gue dekut jugul hidup si Jakobus. Len nedang marlakui. Holat tu tangi yang gue jugul. Lapatan da ti nomor da luja. Terus saya panggil tu Tuhan ini. Mintalah, carilah, ketoklah. Udang barda luja. Babanda dengkap pesoni, udang barda luja. Holan huasun itu di perbadia tu. Alani moloso huasun itu di perbadia di bagasa rata. Bawa ada benota. Bang alwaka. Roha na jugul, na jugal do na jigili depe. Molo sato ngado hapor siota badang ngau gepe. Lagi isi rohana belagi burjui mana ulu dete. Ulu tiba-tiba berkamu macam burjuian jolma dongamu edamu tolongmu ale-ale tabu macam burjuian. Ina ba burjuna makatai pe ina matung labok nga. Ina ba tuktabu begio makatai mana. Alai ala sahli-sahli de to suku-suku do. Lain kali dah ini ya sekali ni kok gitu ya indah do. Itu lain ya. Biasanya kayak gini deh tapi ini kok lemah. Apa? Lembut kali ya. Enak kali. Ada apa ya? Amatay berarti natay. Anggo biasa sa songgak-songgak tiba-tiba macay labok-labok imana. Asing bapak tahu nanti. Sudah berjusa helio nanti. Ina to nakot na iti. So nido to ngakay na Alanido. Unaksali-sali ito. Waso dito di perbadia. Itulah yang memampukan dan menggerakkan kita supaya mampu untuk bersaksi. Anggo sa dirita do aha make saksiata, sa papardosa do ita, ibo toro kado ngado so dia ita. Ibo toro pangalahota, ibo toro kartuta. Apalagi matuhani, bodo tu do kita. Sudah do ngamadok kita berjuang lenggu Tuhani. Kalau Tuhan do botai. Tetapi dengan segala kekurangan, dengan segala kelemahan, dengan kesiapaan kita, dohot hadiriotai, ipakai Tuhan do hita nuai ngasagabi sitindangi. Alanido unang paimaima, jolo sempurna ho, jolo songon na di bagasaro hamima, asagabi berpanindangion, jolo songon na di do ni bibelima, unak paimaima. Aladang mungkin gabi sempurna hita. Tok tonggo jol maperdosa hita dengan segala kekurangan dan kelemahan. Tetapi tugas kita, tugas orang percaya adalah memberitakan Injil. Jalan ada holon lo di situ ai parhaladui Bibel Pro, guru huria, pandita, diakones daw. Alai tugas dia kada posea doi. Gabi sitindangi ni Kristus si dia pengolutta. Jalan nga dijauhi tabahite sada Petrus 2 ayat siyai. Margada pinili dohamu habalimon na raja hom na ginonggoman na. Asa tung dibaritaho kamu dengan ni haro haon na. Hamu na so bangso ni debata na julu gabi bangso ni debata donoaing. Hamu na so niasian na julu gabi niasian donoaing. Alani dengan segala keberadaan kita sekarang, dengan kekurangan kita, semua kita ditugaskan asa gabi sitidangi ni Tuhan Yesus i. Alanido huria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. At sugari isukut Tuhan hita. Oh amangin na. Padita butar-butar. Ay nga piga na porsea. Tuaw. Lugabi padita homolin na. Baru tutualusta. Isukut kamu. Gano gua tabi. Napiga na porsea. Adong guna porsea, dung gabi halakariste ko molin na. Manang na, gabi partuktuhan do, dung gabi halakariste ko. Manang na, gabi hatchik do ni halak, dung gabi halakariste ko.
manang na daktarida, parbuena. Buku detail 512 madokon. Nunga monang di jabum hatanai. Tabuka jo buku detail 502 ayat 2. 502 ayat 2. 512 ayat 2. 512 ayat 2. Mulai jumpa kita nunga monang di jabum hatanai tadehoma nunga monang di jabum hatanai hatai dipake ho sinjatami ido hapis tarana sumurungi Jopang domura sude nabai noni sude hita ha anggiro hamusud tarahon madong atabi ho anggi daunang jonok be haratu jolo nadonganmu sude nunga monang di jabum hatanai sude mahita nunga monang di jabuku nunga monang di jabunami nunga porsia hami tu Tuhan Yesus nau mangaleo tugas itu hami sude mahita pausor-soroni di bagasarohata amin matang yang mahita. Mauliate mali Tuhan di pasaro hanami tuho. Didinggan ni basam do asini rohab. Di pakulingi ho hami marite iti hatam. Di paingot to hami asagabi sitidangip kami. Di Jerusalem, di Judea, di Samaria, saro di ujung di Portibion. Di Jabunami, do di nahumaliak kami. Ala niya li Tuhan hamonako kami. Asa sudah hamili Tuhan bertekad makamonakon hatami di jabunami di tetangga nami asa dohot tami parsidohot di haluaon nasiako ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matuhata maredehita sian nomor 670 Laos tapasahap ma piliata tu panitia pesta gutilon dohot pesta hut papitu puluh sadahon. Arbege soarana jojo tongosma Dina holomi tongosma sondang mi tongosma barita nauli mandungoy nangodomi tongosma barita nauli mandungoy nangodomi maanguk na jojo tongos sondang mi taurupi maakanalilui tongos sondang mi tongos barita nauli manungoy namodomi
ay tarit subito ni roha ongos masondang mi baritahon hatahang uluan ongos masondang mi ongos mabaritanaw mandungoy na olomi ongos uli mandungoy na modomi jaro ongos masondang mi tupal hangolu aniradedi ongos masondang mi ongos mabaritanaw mandungo namodomi ongos tatangya ko ma piliata. Ali di batama namin na di banwa gidyang horo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramote sa operasya kami pilihanon. Patimbulhok karajaw mo dito nga tonga ni Huriam dohot di pertibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nileho mi tondiro di pamataku osadot gogo ki rodi salung artaku Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banwa gidyang nahudul siamon ni debata hasangapo dohot hamuliaon madihoro di saliling nililing na namarlasiro hado hamin waing alanong monak ko jala di pabakit debataho gabi raja di atas si saluhut halonganga dosu di dalanmu ay di patutoro ho dirip tutoro ni saluhut alay gabi tumibbo ho siyan sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu ni tot law marsob batuho jalaganu pamangan marhatopotton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho aladang di kapodala tu banwa gidyang gabi situani malim ho na mangodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringanan do pedi hasyanganon pay mamarpungo hami tu labung mo say pasaw mabagabagap tu akasuruam mo lehot tu nasida sa halado tagogon siya banwa gidyang asa marmulia guwar mo di pertibion say jari makapartohona di huriam asa Bartolomeo ni roha makaaturan pamit chango doho panugunuguon na netohon na sida di huriam say gonggomi jala paret tay mahuriam di tano batakon asa labrarat jala mo ng huriami lehon hapis taras ya banwa gidyak tuwa kay dut nami tuwa kapadita guru doho tuwa kasitua asa lamaraturan huriam di tanon say pajongjok karajaw mo di baga sa rohanami asa marhiras si roha hami manguloy dohot mangiutok ko pahot marohanami tuho asa huatidak ko kami mangolu marang mate pehami hodo Tuhan nami say paiyak katam dohot dami di huriam asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alay di banwa gidyang di labung mido say ramoti manamang gomgomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakit na lehot tu na sida hapis taras ya banwa gidyang dohot udut ni roha
Asa dohot na sida manguluy paretam, paso-paso masaluhut parpunguan ni halak Kristen. Say ho madongan na sida, ju pamarpungo di gareja, di parsikolan, nang penibagas nabi. Sa ilam lokangis yan hami dosa dohot, sude na pasurato kami di hasianganon. Asalam malungo kami paimahon, harorom mangalap hami tulabung ni amay. Amen. Aliyaman namin na di banwa gidyang, sa pinarbadia magwar mo, sa Roma harajon mo, sa Saul malomon ni Roham di bono tungaon songon na di banwa gidyang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songo panin sa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak tugihok kami tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, dona puna araja, no tago go, rodi asa napo salele nilele. Jalo hamu mapasu-pasu ya Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana marnidaho. Say di dopakot Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaho madabena tutodim. Di hamuak kamanami na nami, ruas di Huria, na marminggu di Garizao, dohot di Jabut Tabi. Hami sian parhalado, dohot sude parhubas di Huriata, na parhubas di parminggu jamualuon. Pasahaton, selamat hari Kamis, hananaik ni Tuhata Jesus madihita, Tuhata ma na mamasumasu hita. Saluhut na. Horas